Ce samedi, la purée, sérieusement. Stéphanie et Valérie, deux étudiants en fac à la Sorbonne, décident de partir ensemble en vacances en Bretagne. Quel ne fut pas leur étonnement quand elles arrivèrent sur le lieu de villégiature. Quel ne fut pas leur étonnement quand elles arrivèrent sur le lieu de villégiature. Camping sauvage. Tout le monde est en nage. Tu peux monter ta tente où tu veux. Tu peux la monter où tu veux. Camping sauvage. Tout le monde est en nage. Tu peux monter ta tente où tu veux. Tu peux la monter où tu veux. Alors qu'elles étaient affairées à monter leur tente, Stéphanie et Valérie firent la rencontre de Stéphane, jeune et faible du sud de la France. Bonjour, mesdemoiselles, vous auriez besoin d'un coup de mer? Je plein de piquets de sardines à ma caravane. Des piquets gros comme ça, de gigantesques piquets et plein de sardines. Camping sauvage. Tout le monde est en nage. Tu peux monter ta tente où tu veux. Tu peux la monter où tu veux. Camping sauvage. Tout le monde est en nage. Tu peux monter ta tente où tu veux. Tu peux la monter où tu veux. Mesdemoiselles, ça vous dirait de venir prendre un apéro à la caravane? J'ai plein de bonnes choses dans ma glacière. Plein de bonnes choses. Plein de chipolata et de merguez. Une tonne de chipolata et de merguez. Des kilomètres de chipolata et de merguez. Là, ça dégouline de la glacière.
plein de chipolata, de merguez et de côtes de porc. Plein de merguez, de chipolata et de côtes de porc. De gigantesques côtes de porc, grosses comme ça, gigantesques, gigantesques. Plein de côtes de porc. Non. Plein de côtes de porc, de merguez, de chipolata. On va bien se bafrer. Plein. On va s'en mettre plein le visage et plein la bouche. Plein. Des côtes de porc. De gigantesques côtes de porc. De chipolata et de côtes de porc, de gigantesques côtes de porc, bien sointantes, bien graisseuses. On va bien se bafrer. De porc, des côtes de porc, des merguez, des chipolata et des côtes de porc. Plein de côtes de porc. Gigantesques côtes de porc. Durant leur séjour en Bretagne, Stéphanie et Valérie découvrirent deux choses. Un, comment on est une danse, et deux, leur sexualité.